Npaj saib saib no ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb kuj yuav muaj ib rooj plig nyob rau lub zos Nab Toob no thiab yom. Kuj yog sib tham haum muaj ib khub nyuj loj los yog nyuj ej nrau muaj koob nrov npe kawg kiag los mus nrau koom rau rooj plig xws li tus nyuj nej pom no yog kuv yawm yij Tooj Thoj tus nyuj yom, yuav sab Npab Xais los na. Cab sab Vaj Ntoo tuaj coj nrau nrog Tooj Pov Yaj tus nyuj dawb Npab Xais uas ib txwm muaj koob muaj npe no thiab na. Khub no yog ib khub nyuj ej heev muaj koob muaj npe heev na, cov phooj ywg saib zoo zoo na. Cov no cov nyuj muaj paj xu kas, nyuj muaj koob muaj npe na cov phooj ywg sawv daws. Nej sib cog los mus saib seb ob tug nyuj ho yuav nrau tau zoo npaum li cas pub rau cov phooj ywg sawv daws tau saib na. Nrau kiag nkhaus los mus nres nkaus no thiab ntag. Cia seb ob tug nyuj ho yuav nrau cas ntxiv na. Raug kiag dawb ib kub thiab ntag, dawb kuj raug kiag liab ib kub thiab ntag. Txawj kawg kiag na cov no cov nyuj ej nyuj xeem na, nyuj muaj paj xu kas na cov no na. Saib zoo zoo na, seb ob tug nyuj yuav nrau cas na. Lub tshav kuj yog ncho pa kawg kiag li cov phooj ywg. Koj kuj yog raug kuv, kuv kuj yog raug koj kiag na. Cov no ces cov nyuj muaj paj xu kas na, nyuj kub tiv nyuj tawv na, koj tsis raug kuv kuv yog raug koj na. Ncho pa kawg kiag li, xyov puas pom zoo cas na. Saib zoo na. Raug kiag dawb ib kub thiab ntag. Cia seb yuav nrau cas ntxiv na. Yeej tsis tau yog khiav yooj yim thiab, rov qab raug kiag ib teg ntxiv thiab ntag. Raug dawb peb kub kiag na. Cov no cov nyuj ej nyuj xeem na, hnub no peb nrau koom rooj plig xwb na. Nrau tsim kev lom zem tsim phooj tsim ywg pub rau cov niam cov txiv sawv daws tau saib xwb na. Tsam ob tug nyuj kuj yog mus nrau kiag rau lub hawv no lawm. Sawv daws txav pem, sawv daws txav pem, kom ob tug nyuj nrau rov qab rau pem lawm. Saib zoo na, cov no cov nyuj muab poj xu kas lawm. Nyuj sib nrau ces koj tsis raug kuv yog raug koj na. Raug kiag liab ib kub thiab ntag. Raug kiag ib kub no thiab ntag, tsis tau tais li thiab ntag cov phooj ywg sawv daws. Koj kuj yog raug kuv, kuv raug koj na. Peb nrau ua phooj ua ywg ua kwv ua tij xwb ces yeej npaum li no na. Cov no cov nyuj kwv tij yawm yij dab laug xwb na cov no. Txawj kawg kiag, txawj kawg kiag na cov no. Liab kuj yog raug dawb peb kub, dawb kuj yog raug liab ob kub kiag. Tshav ces ntshav si los cuag tau qaib xwb na cov phooj ywg sawv daws. Txawj kawg kiag na, kuv yeej hais rau nej cov phooj ywg tias khub no nrau lawm ces nej yeej pom qhov sib kwv zoo zoo saib xwb na. Raug kiag dawb ib kub ntxiv thiab ntag. Raug kiag dawb ib kub thiab, tab sis liab kuj yog thau kiag thiab, tsis paub tias yog thau ua kub los yog thau khiav na. Sawv daws saib zoo na. Txawj ib yam lawm ces yeej muaj sib raug zoo saib npaum li no cov phooj ywg sawv daws. Cov no cov nyuj los muaj paj xu kas lawm, nyuj ej nyuj xeem na cov no. Yau plaws xwb thiab na, txawj tas zog li cov phooj ywg. Tsam no ces ntshav ces sib law cuag tua qaib li xwb thiab na. Tsis ua cas, raug kiag liab ib kub thiab cov phooj ywg. Tsis ua cas na, pab lawm, pab lawm, pab lawm, pab lawm, pab lawm, pab lawm. Tsis ua cas, kuj yog ua rau yawm yij Tooj Thoj tus tuaj sab Vaj Ntoo tau muaj qhov me siab kiag lawm. Xws li tus nyuj dawb yeej kiag los ntsees nroos na yog kuv tij laug Tooj Pov Yaj nyob Npab Xais tus na. Kuj yog tuaj ib ruam kev muaj 30 tawm las kev no, hnub no kuj yog tuaj nrau muaj txoj kev yeej kiag lawm thiab ntag cov phooj ywg sawv daws. Nyuj ej nyuj xeem nyuj txawj ces yeej npaum li no na. Peb nrau ua ntsej muag luag ua kwv ua tij nyob xwb. Tseem nyuj nrau cas los peb sib hlub na cov phooj ywg sawv daws. Li tus no yog kuv yawm yij Tooj Thoj tus na yom, cab sab Vaj Ntoo Vaj Mos kev tuaj, kuj yuav muaj qhov xoob siab txav tawm los li no lawm. Tsis ua cas na, peb nrau koom rooj plig xwb, tsim kev lom zem xwb, txawm ob tug nyuj nrau li cas los peb sib tuav tes luag ntxhi li qub. Ob tug nyuj no ces yeej hais kiag, koj tsis raug kuv ces kuv yeej raug koj li no ntag na cov phooj ywg. Nyuj ej nyuj xeem ces yeej npaum li no na cov phooj ywg sawv daws. Li ntawd na cov phooj ywg sawv daws, lwm zaus kuv mam coj nej rov qab los saib nyuj sib nraus dua. Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws.